No se ve casi nada. No sé, pero lo estamos pasando genial acá en las fogatitas, con el grupito. Todo bonito. Todo bonito con el... ¿Se ve la fogata? ¡Flavio! Ahí está, ahí se ve Flavio. Ajá, ahí está. Flavito. ¿Listo? Ahí está. ¿Listo? Hola. Omar. Cuidadito. Y el duende mágico. ¿Tenía una chela? Sí, pues sácala abajo tú. Abajo tú. Que tenía que ir con una chela. Fernandito. Aquí en fogata con la luna. Con la lunita que está allá arriba. Que se ve muy... ¡Wow! No se nota. La cámara no demuestra la majestuosidad de este lugar, pero es un lugar maravilloso. ¡Wow! Él no le hace ni peso lo que... Estamos en un lugar bello acá con la fogata con los chicos. Pasando la mortal el Valle del... El locutor. El locutor. Nos vemos en algún momento. Ahí, dale, visto, toca.